Gugurnya Sang Arya di tanah Mandangin, karya Likin Ismail M. Sebu. Ombak tenang membawanya menepi ke tanah Mandangin. Puluhan serdadu bidarba dengan sebilah keris di bahunya, berwajah garam berkumis tebal, siap menerkam. Pagi itu cericit burung-burung bersahutan, menyanyikan himne kematian. Mentari baru menyembul di balik gelapnya alam. Sang Arya dengan gagahnya membidik panahnya, melepaskan dari busurnya. Oh, mimpi cemas Raga Padmi semalam tidak diindahkan. Lantaran betapa suci jiwanya menguburkan desas-desus kemalangan. Oh, salam hangat perpisahan melarutkan air mata, menghapus benci dendam, merunyam segala prahara. Membentuk senyum dan kata akhir. Tiba-tiba dari belakang satu serdadu meneriakkan keangkuhan. Keparat kau Arya! Satunya lagi menusukkan keris tajam, menikam dengan kebencian. Dada Sang Arya bak sekeras baja, tajam keris tidak membuatnya luka. Lalu Sang Arya menoleh pelan dengan sesungging senyum malam. Ambil kerisku, tancap ke dadaku. Bersama kerlingan mata Sang Raga Padmi mengurai riwayat gugurnya sang legenda.